September 8 te 33-year-old Benjamin Tairing pra 26-year-old maiki ekta ke rape kuria laga incident condemn kuri kena aji Ngelwa Women Society pra rally ekta kurishe aro Ngelwa Town laga Extra Assistant Commissioner ke memorandum submit kurishe. Kute taikhan incident condemn kurishe aro justice bi sobse jaldi te dibole lage koi kena demand kurishe. Ahibi details sabo reporter Kekrisino Kiholo de. Hornbill TV, itya yate Ngwalwa village te ahi kena ase. September 8 laga rati te ekta rape case hoise. Hornbill TV itu CHSR hospital te jai kena victim laga didi ke kotha kurishe. Itu eklai nohoi, hoile bi tai khan pra itu accused Benjamin Tairing tai khan la bitor te bi kinika case to hoi kena jaise, itu bi koise. To aji mohan na itu laga case la follow up te yate Ngwalwa village te ahi kena ase. Aji yate Ngwalwa Women Society laga president tai pra lead kuri kena yate maiki khan aji Ngwalwa laga EAC office te jai kena memorandum ekta diwole ase. To yate maiki khan, itu bosti laga maiki khan sob bi yate itu rally te partake kuri ase. Itu eklai nohoi, hoile bi moi la piche te dikhi pabo. Tare towards the end, moi camera person ke ekbar camera pan kuri ko. Students khan tak bi ahi kena itu rally te partake kura, memorandum submit kurile ja dikhi pa ase. To tai khan itu placards khan bi dhuri ase. Placards khan te to itu "Say no to rape." Aru tahan itu rape to condemn kuria mohan placards khan te likhia dikhi pa ase. Itya itu president pra itu lead kuri ase itu rally to, to mohan jaine president ke hudibo, tahan itu rally to thik kinika hoi kena ja ase. Itu eklai nohoi, hoile bi tahan memorandum to ki likhi, memorandum laga bitor te ki likhi kena ase, itu khan hoile bi hudi ne jabo. Itya moi camera person ke ekbar tahan tare age te hoile bi jai thakia la visuals bi kunba dekhabi ko. Acha, to mohan itya president mohan lode ase, president ke kotha kuro. Acha, ma'am, apni khan aji yate eke lode enia jama kuri kene ja to thik ki nimite enia jama kuri ne ja la ase? Ami khan tu aji enika procession ja tu itu sexual assault kura tu he condemn kuribole he ahi ase ami khan. Itu karne itu bosti te enika ulaile tu ami khan maiki khan kinika enika tolerate kuribo paribo? Itu karne ami khan mon bikai kena he jai ase de. Acha, to ma'am, mohan ekta aru hudiwole mon ja to apni khan memorandum to EAC ke diwole ase. Itya walk kurine jaine na Ngwalwa town te. To apni khan itu memorandum te ki likhi kena ase? Itu ami khan likhi dia tu sexual assault tu ketia bi itu tu bosti te aru nathakibo lage. Itu tu ami khan strong para condemn kuri ase koa ase, itu likhi kena ase. Bosti manu para itu condemn kura tu likhi dia ase aru itu ami khan justice tu para tak joldi anibole he mangi ase. Acha, aji to kote kote pra manu khan ahi kena itu rally te participate kuri ase? Itu yate aji milai kena ami khan procession ja tu village council, Ngwalwa village council, Ngwalwa women society, Ngwalwa youth organization aru Ngwalwa students union ami khan mili kena ekta mon di kena ja ase. September 8 te kura tu ami khan joldi hunibo para nai, hoile bi itu huna piche te tu mon sob bikai kena itu joldi para kam kuribo lage koi kena kam kuri ase. Acha, mohan itya next yate tai la secretary ke hoile bi kotha kuro. Acha, apni la president pra details khan bi, rukhi de. Apni la president pra details khan bi di dishe, hoile bi apni bi itu la incident la opor te ki ko? President koa nishina, ami khan maiki khan aru enika case to ami khan la bosti te ahibole dibole mon nai. Itu para he ami khan aji rally jai ase. Aru ki laga bosti te hoile bi, town te hoile bi, enika nishina khan ke to punishment dibo lage. Aru maiki ke justice dibo lage koi kena ami khan eki logot rally jai ase aji na. Acha, to itu alleged culprit to itia kot ase? Sub jail te ase, enika khobor janise ami khan to. Acha, thank you. Mohan ke kotha kura karne, mohan itia yate piche te jai kena mohan la youths kunba ke bi kotha kuro. Acha, September 8 laga incident la upor apni ki kobo? Moi bi etu tu September 8 laga rati te tu najane, hoile bi etu piche te tai ke enia rape case ulaise, enia koa tu mon bikhai ase. Aru ene pra, ki kobo, tai ke injuring dia bi eman bia pra kuri dise. To moikhan enia moikhan la satni ke enia log pa din te moikhan bi mon bikhai na enia justice nakurile na, manu khan moikhan itia mon nabikhai na enia thaki na, moikhan ke bi face kurise, nohole moi la buini ke bi face kurise koile ekla pra bhukibo naparibo, etu hi ase. Thank you. Moikhan ke kotha karne thanks di ase. Moikhan itia yate kotha khan kuri kene ja to maiki khan, shwali khan hoile bi bishi mon bikha la bi ekta dikhi pa ase. Sob manu bi etu incident tu condemn kuri ase. Moikhan yate chukra kunba ke bi kotha kuribo. Acha, apni khan itia rally jai thaka September 8 te, apni bi mota ekta hoi kene etu laga September 8 laga incident upor ki ko? Etu September 8 la incident tu hoile tu, etu tu bishi nahoa la ase, etu tu ekdum khushi napa la ase. Moikhan bi ekdum etu khushi napai na thaki ase. Etu hoile justice dibo lage koi na moikhan bi thaki ase. Moikhan ke kotha kura karne, moikhan itia yate aru kunba ke kotha kuribo. Acha, uncle, apni ke kiba hudibo? Apni khan itia rally ja ase, apni khan bi etu rally laga part hoi kene na. To September 8 rati te ki hoise? Apni etu la upor te ki koi dibo apni khan aji rally ja to? Etu iman lamba kotha laga program rasta bi nohoi. Hoile bi amar khan etu ja laga meaning tu hoile amar khan enika situation te amar khan justice lage koi kene amar khan etu hisab te jai ase. Thank you, moikhan ke kotha kura karne. To etu thakishe, moikhan sob manu bi rally te partake kura khan bi age jai kene yate protest te memorandum to diwole ase. To etu memorandum dia to koa nishina etu content bi koi kene ase, memorandum te ki likhi kene ase, hoile bi etu laga age hoile bi moi apni khan ke etu screen te itia memorandum to te ki likhi kene ase, etu bi display kuribo, aru tahan justice bi at the earliest dibo lage koi kene demand kura la bi dikhi paishe. Itia karne iman hobo, moikhan etu laga case upor te bi apni khan ke updates ani thakibo. Moi reporter K Christine Yukiho with camera person Joy Watch for Hornbill TV.